Mae'n teimlo mor annaturiol i fod yn siarad dros fiwsig, fatha bo fi'n DJ gwael. O, diolch i chi gyd am ddod. Oce, jyst paswch fi neud o'n. Amseru da, dyna beth yw'n licio. Oce, os di Radio Cymru yma, fyddai'n well na hynna os da chi roi rhaglen i fi ar Radio Cymru. Diolch i chi gyd am ddod, mae mor braf bod yma, cyn ganol bobl, i recordiad arbennig o bodlediad Colli'r Plot. Felly dwi'n gweld y bobl yma am y tro cyntaf ers talwm, achos bod ni wedi recordio pennod yn sesiwn fawr Dolgella, oedd gyn gwanas Covid, felly doedd o just ddim yr un fath nag oedd. I ddechrau, sut Steddfod ydych chi'n gael? Sian? Sian, dwi'n cael Steddfod fyrrach nag arfer. Fel arfer, dwi'n Steddfod trwy'r wsos. A tro ma, dwi'n bod lawr di llun, dwi'n lawr heddiw, dwi'n dadra fori, sydd chydig bach yn nod. O'n i'n meddwl sa'n bwys gynnau a rwan dwi'n ma, dwi eisiau aros. Dwi wedi cael y teimlad yna fyd. Mae'n braf iawn. Yndi. Daf? Mwynhau bob eiliad. O dyma ers dim awrth. Mynd adra heno. Diolch beth. Be sydd bod yn neud? Isi theatr y maes. Be nes ti weld? Bipolar. Yn dda iawn iawn. O'na werth i gweld. Isi weld rhywfaint o Candel ars neithiwr. A dwi'n yma heddiw. Da iawn. Ti'n newid brynu pizza i ni gyd. Felly da ni'n mynd i fod yn glen efo chdi heddiw yma. Anwyl ydw i. Aled, ti wedi bod yn ofnadwy o brysur, do? Sgyn ti job mawr bwysig efo Steddfod o'n does? Dwi wedi bod yma ers wythnos i ddithllun diwetha, so byddai wedi cael bythefnos yn Tregaron. Ie, mae rhai yn cael jollies well, dwi'n siŵr, ond na, fi wedi joio, fi wedi bod yn profiad arbennig, a fi'n enjoyo bob munud o'r maes yma, mae'n gret. Ti'n cael gyfle i weld bethau bod chdi'n gweithio? Odw, a dwi wedi bod yn siopa lot o lyfrau, fi'n siŵr bod wedi trafod mewn ychydig, achos chi yn awgrymu bob dim i fi. So mae pob ceiniog dwi'n cael, fi'n credu, wedi cael ei gwario ar llyfrau. Reit da, dyna da ni'n licio glywed. Gobeithio bod chdi fo'n back catalogs yn ei gyd, ynddo. Gwanas, rwan, gwanas, mae rai fi godi rhywbeth, sef nes i weld chdi yma dim awrth, a nes ti ddeitha fi, Manon, nei di please roed ar Twitter a Facebook bod fi wedi roed yn ffôn lawr y toilet, so dwi'n cael messages gen neb. Lle oedd y ffôn di wedi bod yn yr Elsan am 2 awr, doedd fydda. Wel, be oedd, ydych chi'n gweld, o'n i fod yn y stiwdio gyfer y Daniel Owen, ac o'n i ar frys, cos oedd y traffig yn ara yn dod o Aberystwyth y Corus, a o'n i jyst am arws y BB ar ôl cyrraedd fan hyn. A wedyn mae'n mynd i dweud, oce, ddoi stiwdio, cos o'n i'n cael make-up, collar. Ac eisiau mynd i toilet, mynd i toilet o sydyn, ac oedd un o lyb di mawth dod, ac oedd gennau got efo bocedi gwirion. A nes i meddwl yn byd. Nes i syth i'r stiwdio, chwilio mewn ffôn, i fi gael diffod o dwi wedi adael o'n platiad. Oedd yn ar ôl recordio, ac ôl o ddefod, oedd yn eitha hir doedd, mae rown lle ni wedi bod, platiad, efo'r beir yn cefn fyna, a swyddfa'r Steddfod, neb wedi gweld ffôn. Pobl yn trio dweud find my phone, ond o'n i'n cofio'n blinking password. Wedyn, mae fi jyst meddwl, o na, ddim y toilet, please na. Toilet BBC, ond Elsan dio. A wir i chi, o'n i'n mynd o'n gwybod oedd yn mynd yna, cos oedd y drws di cau, oedd o'n goch. Ac o'n i'n clywed o'n ynas tu mewn yn fflysio, oedd hi'n fflysio am hir, o'n i'n ma hon yn sal. Yn ffôn dre ni. Fes i'n eistedd ar y step na, am 20 munud. A bobl yn dweud, ti dal yma? Yndw, dwi'n meddwl bod yn ffôn i na. Nid oedd ti phone call. Ac yn diwedd, do na neb yna, be oedd, ond o rwy'n wedi trio cau'r drws, fel bod neb yn mynd mewn, oherwydd roedd y toilet wedi blocio. Gesiwch pam. Wedyn, ys i'r lleindians yma'n cw, gofyn, please gai reis sych, a mae mi roed yn ffôn i mewn efo, roed yn mewn bag, gyrru adre, di pwdu rags, googlo a gweld ydy reis ddim yn gwneud gwahaniaeth i ffôns dyddi yma, mae'n well roed ar dywel, iawn, nes i'n neud, tynnu SIM card allan, pegi, a gweld be o ti di roed ar Twitter. Oedd i di roed o mewn ffordd, oedd yn eitha ffynnu. O be oedd yn hilarious wedyn, mae gen ti rwy'n yn dilyn ti sy'n dysgu Cymraeg, ac oedd hi wedi dweud, gai jyst gofyn, dwi wedi edrych yn y geiriadur yn bob man, ond be ydi ystyr Elsan? O hynna di wneud ei fi. Wedyn,
Ie, nes i roed y ffôn yn ôl mlaen ar ôl 4 awr ar 20, a mae'n gweithio! Ie! Ond dwi wedi cael sniff o'r ffôn, a dio ddim gweith fel o fo na di beth. Dio ddim, na, o'n i'n diw am y pygrid. Beth bynnag, ar wahân i hynna, o'n i'n anghofio ni dy mawth, nes i weld dim o'r steddfod, cos o'n i jyst yn chwilio am y blicu ffôn. Ond mae hyn i lawr fan hyn. Dych chi'n wedi gweld y ffôn? Di cyrraedd bore yma, dwi'n mwynhau yn barod. A mae'n neis gweld chi. Cos da ni'n mynd aml yn gweld yn gilydd yn y cnawd, mae gyd ar-lein a beth. Hyn yn hyfryd. O ia, di bod mor neis yn dydi. Gobeithio na ni jyst ddim ffrio wan yn ystod y recordiad. Fe, wel, fel arfer ma'n digwydd. Dwi wedi cael wsos reit brysur, ac o'n i'n meddwl, allas o'n i'n sôn chydig bach am rhywbeth sy'n gysylltiedig efo beth dwi wedi gwneud wsos yma, achos o'n i'n un o feirniaid Gwobr goffa Daniel Owen, eleni. Ac o'n i'n ofnadwy o nyrfys, achos fi oedd yn traddodi'r feirniadaeth, a dwi wastad yn panicio mod i'n mynd i unau baglu neu regi mewn panig lle. A nes i ddim baglu na regi, dwi'n meddwl mod i di llongyfarch Meinir ar ennill medal goffi Daniel Owen. Ond, ia, yn ystod y traddodi, wrth gwrs, da chi'n meddwl, mae'r bob cystadleuaeth yn cael mensh. A wedyn, lwcus iawn oedd na nofel wych iawn a mae di ennill Meinir P.S. Jones efo Capten, a please, prynwch chi, achos go iawn, dwi'n gwybod alla bod gyna fi dueddiad i fod yn rhy neis a positif, ond go iawn wan, mae Capten yn ffantastig o nofel, ac o'n i a Ioan Cyd yn ffoni o'n gilydd ac yn just gwirion ni'n dweud, ti di cyrraedd y bit yma eto? Do, ti di darllen, a y ddau ohono ni'n dweud bod na ranna o'r nofel yna, os o'n i wedi bod wrth y modd, os o'n i wedi sgwennu yna. Felly, prynwch chi. Ond wedyn, ddoe, o'n i'n gyrru adra, a ddod radio ymlaen gynnau yn ystod seremoni'r Fedal Ryddiaeth. Ac o'n i'n gwrando ar feirniadaeth Meg Ellis. Ac dwi'n gwybod os nathoch chi glwad y feirniadaeth, ond oedd na damad reit yn y cychwyn lle oedd na sôn am gystadleuwyr oedd y beirniaid heb fwynhau ei gwaith. A mae rhaid gyfadda, o'n i'n eitha sioct gyda fo, achos oedden nhw'n dweud na ddylsa hein fod wedi cystadlu am fedoryddiaeth, achos mae eisiau cynnal y safon, a bod hein ddim yn cyrraedd y safon. A o'n i jyst yn meddwl, alla bod na eithafion yn fanna, fatha bod y meirniadaeth wedi cael ei draddodi yn canolbwyntio ar y pethau positif, ond hefyd yn onest iawn, ond a wedyn alla bod beirniadaeth oedd ddim gymaint fel la. Be da chi feddwl o'r hyn? Wel, beth sy'n ni'n dweud ydy dau beth. A, allu di fod yn garedig, hyd yn oed os nad yn licio'r gwaith. Oli allu di fod yn adeiladol, ond gallu di fod yn garedig. A mae rai fi ddweud, o'n i yn meddwl bod sylwadau Meg Ellis yn hollol anheg. Achos mae yna bobl yn fanna falla sydd wedi bod yn gweithio am fisoedd ar y gwaith na. Ac iddi fod mor amharchus tuag ati nhw fel unigolion ac fel awduron. O'n i'n meddwl bod hwnna yn hollol anheg. Dwi'n licio'r... Ia. Dwi'n tro cyntaf ni'r glapio. Dwi wedi cael clap o blaen. Oce, mae hyn yn efawl. Gret. Gei di gymryd y sioe drosodd. Dwi'n licio'r egwyddor gei di blipio hwn shit sandwich. Lle ti'n deud beth neis, wyt ti'n beirniadu... I'r hyd ti ddim yn gwirioni fan, wyt ti'n deud... Ti'n camol rhywbeth, ti'n beirniadu rhywbeth, a ti'n camol rhywbeth. Dwi wedi weld o'n cael ei ddefnyddio mewn ysgolion cynradd. Rwy'n peth. Yeah. Mae hynna'n hollol wir. Os ydy bobl wedi bod yn ddigon da i laddurio dros y gwaith ac i beidio dangos parch i'r unigolion yna dwi'n meddwl bod hwnna yn eithriadol o amproffesiynol ac amharchus. Gai just achub ochr Meg am munud, achos wedi beirniadu fy hun, a da chi gyd i beirniadu, do? Ti di beirniadu, Aled? Yn beth ysgwennu yna. Y gwir ydy, ti yn cael llwyth o... Ia, mae'r gair di dweud. Ia, o bethau sydd ddim cystal.
A pan mae gen ti domen mawr, ti'n mynd, o, na, un arall, o, na, un arall. A wedyn mae'n anodd, iei! A weithiau mae rhywun yn gwirioni gormod, weithiau mae hynna'n wir fyd. Ond, dych chi'n gweld, nes i ddweud, o'n i'n siarad yn stiwdio pan oedd hon wrth i, efo'r Daniel Owen, a mi nath ni ofyn i fi, beth ti fel efo'r niadaeth Bethan, a mae fi'n mynd, wel, dwi wedi gwneud sawl gweithio fy manon. A mae hyn yn glen iawn, mae'n garedig, mae'n wastad yn chwilio am y pethau gorau i ddeud am bobl. So dwi'n ni capio nhw. Na, dwi'n dweud. Dwi jyst yn dweud, sy'n ni'n torri'r paragraff cynta, enghraifft. Ond da ni'n gweithio dda fo'n gilydd fel andan. Ond dwi'n meddwl, ti'n meddwl, yn y beirniadau, wrth gwrs yn y cyfansoddiadau, mae'r 3 beirniad yn cael sgwennu beirniadaeth ei hun. Ond dwi wedi rhoi sylwadau adeiladol yn bob un ohonyn nhw. A pethau dwi wedi mwynhau hefyd, ti'n gwybod? Fel mae Sian yn dweud, di gwir. Ti'n gwybod beth sy'n poeni fi ydi? O'n i'n meddwl ddoe, am y bobl yma sydd wedi mynd i'r drafferth, amser a'r mynaf i sgwennu a cystadlu. A mae hwnna'n gam fawr, achos bod o dan ffigenw, ti'n cael dy feirniadu yn llythrenol. A dwi'n meddwl, gobeithio wir, bod na ddim un o'r pobl na di clywed yna ddoe, a dwi'n meddwl, dwi'n mynd i sgwennu yn byd eto. Ond dwi'n siŵr bod na. O, dyna di'r peth, achos falle bod rhywun wedi cystadlu am y tro cyntaf, a bod wedi cymryd coblyn o brofiad iddyn nhw fynd drwy'r broses, a bod nhw falle ddim yn siŵr ydw i'n mynd i gyflwyno hwn neu beidio, a fe at sylwadau fel yna dan seilio unrhyw fath o ymdrech ar ran nhw ar gyfer y dyfodol. Ac oherwydd hynny, dyna pam dwi'n teimlo yn eitha blin ynglyn â pethau. Ond mae gen ti 3 beirniad. A pan ti'n cael y cyfansoddiadau, ti'n gweld barn y 3. Os o'n i'n meddwl bod y 3 wedi bod mor negyddol. Na, ond allu di fod yn negyddol, ond hefyd allu di fod yn garedig. Does dim rhaid i chi licio bob dim, a dwi'n mynd disgwyl i neb fod yn licio bob dim, ond allu di o leia fod yn gwrtais, ac allu di fod o leia yn garedig. A mae hynna'n codi peth, ddyla pwy bynnag sy'n traddodi siarad ar ran y 3, neu siarad ar ran nhw'i hunan, a mae hynny weithiau'n gallu bod yn broblemus. Oedd hynna'n eitha tricky i ni lenni efo'r Daniel Owen, achos nes i fethu roi nhw mewn dosbarthiadau, achos oedd y dosbarthiadau'n hollol wahanol. Oedd ni a Ioan yn gymharol agos, ond oedd rai Emyr Llywelyn yn wahanol i ni. A wedyn o'n i'n meddwl, so'n i yma trwy dydd, so'n i'n cyfro bob dim, felly nes i just deud be o'n i'n meddwl. A wedyn fydd roedd nhw brynu'r cyfansoddiadau i ddarllen. Gai just deud, bod arall, just fi di hon. Fe si wneud yn gwaith cartreg ar gyfer y siarad am y Daniel, ond oedd neb ofyn y cwestiynau mi. Fe si'n darllen hen beirniadaethau. A pan nath Gito Dafydd ennill carafanio, wel, na chi beirniadaethau diddorol. Cos o Haf Llywelyn a Llwyd Owen yn bod yn manons, yn adeiladol, yn ffeindio'r pethau gorau i ddeud. Yn bobl iawn. Yn bobl iawn. Ond mae Dyfed Edwards yn hen fo iawn fyd. Deu gwir, mae'n lyflu. Ond iesgo, mae'n gallu sgwennu beirniadaeth. Oedden, o ran adloniant, mae werth i chi ddarllen sylwadau Dyfed, cos maen nhw'n... Wel, oedd o'n wneud i fi chwerthin, di hynna'n neud fi'n greulon. Ydy. Aled, beth ti'n feddwl o hyn i gyd? Ie, fi'n credu os mae unrhyw un yn rhoi gwaith mewn, mae rhaid y sylwadaeth fod yn adeiladol. A wedyn i helpu nhw i gwybod, maen nhw heb cyrraedd y safon, ond be maen nhw angen neud i cyrraedd y safon. Fi'n credu maen nhw'n wir yn unrhyw beth, really. Ond beth dyn nhw ddim yn mynd i gyrraedd unrhyw safon byth. Sori, dwi jyst yn dweud. Dy farn di hynna. Dy farn di. Ond mynd i ddeud... Ond mae'r ddau arall yn dweud farn arall ni. Ond allu di o leia mynegu hynna mewn ffordd garedig. A mae yna ffordd o ddeud o does. Ond mae yna rhywbeth i gamol yn waith pawb does. Dwi'n iawn i feddwl bod chdi... Neu fi sy'n soft. Na, dwi'n... Salmo'r llawn ar y diwedd. Ond os gai... Bron neis. Os gai hefyd dweud, pan gys di broflen prawf mot yn ôl, ac ys di'n flin oherwydd bod y darllenydd cyd wedi deud pethau negyddol, a fi os di yn rantio am 2 awr efo ni, a oedden ni methu darlledu rhai o'r sylwadau hynny, ond i bai bod ni eisiau llythyrau cyfreithiol. Felly, yn y bon, allu di ddim deud un peth, a wedyn diawlio pan mae rhywun yn gwneud yr un peth i chdi. Gai jyst dweud bod golygydd prawf mot yn sefyll fanco. Y prif lenor, Meinir P.S. Jones. A be nath Meinir oedd... Mae'n clap. Meinir.
Ond gai chanmol i fel golygydd hefyd, achos mae gennych chi olygyddion, sef fatha Manon. Sa beth yn torri fan yn byd na fysat. Swn i'n olygydd. Na fysat. A wedyn mae gennych chi olygyddion, fatha Meinir, sy'n deud, be am dorri pennod 6? Iawn. Achos mae gennau barch at Meinir, ac o'n i'n aman hun bod nhw rhywbeth yma'n iawn. Chi angen rhywun i ddeu weithiau. Lle diolch Meinir. Ydw i'n iawn i ddeud bod chdi wedi beirniadu ryw dro, lle doedd na ddim teilingdod. Be oedd hynna? Oce, Daniel Owen, Eisteddfod Môn, 2017, Caryl Lewis, y diweddar Tony Bianchi a fi oedd yn tredodi. A be nath hwnna'n ofnadwy oedd, nath Tony Bianchi farw just cyn y Steddfod. Wedyn oedd o newydd ddigwydd, felly o'n i mewn ffordd yn gorfod tradodi teyrnged fyd. A chwarae teg Caryl yn dod ar y llwyfan efo fi, cos o'n i'n crynu. Cos oedd o'n andros o... Ond, i wneud bethau waith, oedd ni atal y wobr. O'na nofel oedd yn well ar lleill, ond oedd ddim cweith digon da. O falle bod awdur hwnnw, bod ni wedi brifo teimladau, hwnnw, cos dyn dio, dwi'n gwybod pwy dio, ond na'n dweud. Bod ni ddim wedi bod bry efo, ond mae wedi sgwennu'r nofel mewn ffordd wahanol, a mae wedi dod allan man. Ia, dwi'n mwyn gwybod beth swn i'n neud mewn sefyllfa lle tos o'n i'n beirniadu a bod fi'n mynd teimlo... Wel, ia, ti'n gorfod ni... Fel oedd Mae Gelis yn dweud, mae o'n ofnadwy o bwysig i gynnal y safon, yn dydy, a mae nofela'r Steddfod yn gwerthu. Mae bobl yn mynd ac yn prynu nhw just achos bod nhw wedi ennill yn y Steddfod. A wedyn, da ni'n gorfod cynnal safon hynna, ond yn adlu ydy, da ni'n gorfod cynnal safon y ffordd da ni'n ymdrin ar cystadleuwyr hefyd. A mae hynna'r un mor bwysig. Swn i'n cytuno efo chdi achos yn Steddfod yr Urdd, dwi'n cofio nes i gystadlu un flwyddyn ar y fedal ddrama, a ddari Manon Rhys feirniadu, a ddari atal y wobr, ond oedd y feirniadaeth droddodd hi yn adeiladol, yn galonogol, ac yn gwneud i'r rywun edrych ar y gwaith ac yn meddwl, reit, oce, digon teg, sut allai wella ar y deunydd yna. Sgynna i ddim problem o gwbl pan mae rhywbeth fel yna'n cael ei wneud, oherwydd mae o yn rhywbeth sydd yn gwneud i'r rywun i gario ymlaen ac i ysgogi i wella ei grefft. Felly, dim problem o gwbl bod yn negyddol, gyn bellach bod o leia yn garedig ac yn adeiladol. Ia, dwi'n meddwl, ia, da ni wedi setlo yna. Da ni'n ffrio gormod. Os ar rwy'n fan hyn efo rhyw farn, neu sgenna ni'n roaming microphone yn gys? Na. Neu, dwi'n mynd i ofyn i chi os da chi fo sylwadau neu cwestiynau mewn munud, felly nwch chi please feddwl amdano fo. Os o neb yn deud yn byd, mae jyst yn chwythu gen i gyd. So, please, nwch chi jyst meddwl am wbath. Byddai chi wrand o mwy ar beth yn gwanas, so please, gofynnwch gwestiynau lot o'n nhw. Be da ni wedi bod yn ddarllen ta? Da ni'n dechrau'r podlediad fel hyn bob tro. Be da ni wedi bod yn ddarllen? Sian? Chydig iawn oherwydd bywyd o weithiau mae'n digwydd. A dwi'n meddwl bod mi eisiau panicio pan mae darllen rhywun neu hyd yn oed sgwennu rhywun yn cael rhyw hoi ac yn codi wedyn. Y peth dwytha mi ddarllen oedd rhywbeth hollol random nes i brynu mewn siop elusen Pendryn am rhywun efo Dementia neu reid beic rownd Gogledd America. Ac oedd o just be o'n isio. Oedd o'n cael ei sgwennu gyn ghostwriter ac yn syml ac yn hawdd ac yn stori bach bod ti wedi galon yn codi'n halon ni. Os gen ti restr siopa am lyfrau? O, dwi wedi prynu Capten. O, reit da. O, dwi wedi gwirioni ar dudalen gynta. Lle mae'r un llaw yn oer a un llaw yn boeth, a mae'n sylweddoli bod ti'n wedi deud i ffadar esbel o'n i'n hwgt ar ôl hynna. A mae hwnnw wylod y dudalen gynta. Dych chi'n beth sy'n rhyfedd am y busnes beirniadu yma hefyd, ydy dwi wedi bod yn siarad am lyfrau efo chi bob mis ers, wel, amser hir rwan. 2 flynedd, yndi? Ma'n bach. Ac wrth gwrs, nes i ddarllen y nofel yma, Llynaf. A pan da chi'n gofyn, o, beth ti wedi bod yn darllen hwnna? O, ond dwi'n cael! Yey! Felly, ia, Dafydd, beth ti wedi bod yn darllen? Dwi darllen ers sesiwn fawr Dolgella. Dwi darllen Stryd y Gwistlon. O, ia. Cyfres o straeon byrion. Rhes y gymeriadau yn byw mewn un stryd. Difyr iawn, mae rai fi ddeud. Mae'n cychwyn, heb rhyw spoilers, mae'n cychwyn hefo anifail. Ci, ie. Dwi'n yn gwybod lle gafodd o'r syniad yna.
ond mae o di gweithredu ar y syniad lot gwell na beth yn gwanas. Ond na, mae hwnna'n gyfrol bach digon hawdd i darllen, dim byd hyd rwm, a nes i fwynhau. Os gen ti restr siopa? Na. Gwaw. A nes i anghytuno, o'n i'n gweld safon y beirniaid ar gystadleuaeth Gwobrau Goffar Daniel Owen. Ia, wrth gwrs. Ond oedd i ddeud sy'n smart. Oedd yn heit sy'n cool. Dwi rioed, ti'n cael gymaint o sylw yn byd, dwi wedi wisgo rioed. Alet, ti wedi bod yn darllen llwyth, gen ti restr? Fi heb ddarllen llwyth. Okay. So, Ond ti wedi prynu... Dogellau, ie. Nes i gorffen Bedydd Tân a joio Dyfed Edwards. Briliant. So, diolch am hwnna. So, Dogellau, is i seith lan i Lundain i wneud British Podcast Awards. A nath Mary Ellen Jones ennill gyda Grachod Heddiw, sydd yn fab o podcast, os chi'n gwrando ar unrhyw beth. Mae hwnna'n amazing. Wedyn sy'n ôl y Llundain ar y dydd Sul, is i fan hyn ar y dydd Llun. So, dyna pryd fi wedi gorffen Bedydd Tân. A wedyn fi wedi bod yn siopa ar faes yr Eisteddfod. A ti'n meddwl be, mae'n profiad neis. So, sdim siop lleol, dyn ni yn Pen y Bon, siop lyfrau Cymraeg lleol. A fi wedi bod yn pigo lan llyfrau fan hyn, yn fy llawi, darllen y cefn, edrych ar ffont, okay? Sydd yn dweud, a mae lot llyfrau, ti'n meddwl, fi heb brynu achos y ffont. A so fi wedi prynu llyfrau gyfer mab i, sydd allan yna'n gwylio hefyd. So fi wedi cael Meinir Jones y pair da Denny, ond i'n meddwl bod hwnna'n swnio'n fab. Hedyn, Carl Lewis. Asian da. O'n i wedi newydd gorffen Asian da ymsyn ni yn Dolgellau, a ni ddim yn sylweddoli bod yna ail lyfr gan Annie Llun. So o'n i edrych mlaen at darllen hwnna gyda fy mab, a Nico gan Lisa Llŷr Llywelyn. Nes i pigo hwnna lan a meddwl, ti'n meddwl be, mae hwn yn swnio'n gret. Y ffont yn gret hefyd, dylen yn edrych yn neis. So nes i gael hwnna. A fi wedi prynu y 5. A Capten hefyd. So, wow, mae gen ti lot o waith awgrymiadau gan chi gyd dros y wythnosau diwetha. Fydd o'n ddiddorol pan da ni'n dod nôl i wneud y podlediad nesaf i glywed beth ti'n feddwl o hynna i gyd. O, byddai heb ddarllen nhw gyd erbyn y podlediad nesaf. Come on! Dechan. Wel, dwi'n teddu ddarllen mwy na chi, dydw. Mae gen i restr hir yn nhw, a mae gen i talu 5 o'r i Saesneg, cos dwi wedi sôn o blaen am borrow box. Os na ydych chi wedi darganfod borrow box y llyfrgelloedd, mae'n ffantastig. Pan ydych chi'n mynd ar ci am dro neu smwddio neu fe bynnag, os ydych chi'n gallu gwrando ar lyfr ar eich ffôn neu'ch dyfais, a mae jyst yn ffantastig. Smwddio? Ie, dwi'n mynd smwddio. Mae'n amlwg. O, jyst y swnio dda, deud, smwddio dydy. Mae yna rei bobl licio smwddio. Pan oedd y mab i yn 7 oed, da, nes i nôl yr bwrs smwddio allan, oedd yna rhyw brodas neu rhyw grepyn yma. Nath o'n wow, beth yw hwnna? Do. Nath ymlaen ti Teri-Anne oed gerdded mewn i tŷ ffrind i mi ag o hi'n smwddio, a mae'n ofyn i be oedd hi'n neud. Ydy, ys y batrwm yn un, os da ni'n sgwennu, ni'n mynd smwddio. Hwfro. Dwi'n defnyddio hwfro fel ysgus i beidio sgwennu. Ond i ateb dy gwestiwn di. Un llyfr Saesneg nes i wirioneddol fwynhau, a dwi'n gweld bod Megan Wyn Hunter yma, a dwi'n mwyn gwybod os di hi di allan o. Am I Normal Yet, Holly Bourne. Ti di darllen yma? Wow, darllen efo. A gyfer yr 60, a mae'r prif gymeriad, mae gen di, be di'n Saesneg, severe anxiety, gorbryder dwys, ia, a rhyw beth eraill, ond iach, mae'n ddoniol, a tha fi Toblerone o lyfr, eisiau drwy'r emosiynau i gyd, gwych, just y peth ar gyfer yr 60. Yn Gymraeg, nes i ddarllen Hedyn, Ceri Lewis, sy'n dda iawn. Mae'n mynd i werthu ffortiwn, cos mae'n ticio'r boxes i gyd, mae'r clawr yn lyflu. Ond nes i hefyd darllen Drift, yr un ar gyfer oedolion. Ond ni'n gwybod be ddisgwyl, a dod o ddim be o'n i ddisgwyl, ond mae'n brydferth. Ti'n mynd i licio fo manon. Dwi ddim wedi cael copi eto, ond mae o'n ymddangos fel math o beth sy'n ei licio. Tas o'n i'n glen, so mynd i'n y bresant i ti, ond ti'n neud digon o bres allan o llyfr glas nebol, lle tof. Be arall wedi darllen? Na, mae'n un dwi ddim di mwynhau, ond na'i'n sôn am hwnnw, achos dyn ni'n bod yn neis yn dydan, Dafydd. Wel, allu di fod yn neis, ond yn onest ac yn garedig. Straen, dwi'n gwybod yno, trio fo.
am unwaith. O, dwi'n teimlo'n ofnadwy fan, dwi'n mynd y goch i gyd. Na, na i wneud yn y podlediad nesaf pan mae'n y fwy na chi wedi darllen yr un llyfr. Diwrnod, tydwan. O, Dafydd! Tydwan. O, mae'n bobl ma'n di gerdd, godi fyny cerdd ffwr pan dwi'n dweud. Mae'n iawn, os ti ddim yn mwynhau beth o, allaf bod o i gynulleidfa sydd ddim yn... Dych chi'n bod yna lyfrau sydd ddim i chi. A mae gyda ni mewn grŵp darllen, mae yna rhaid nhw fan hyn, a bosib fydda nhw'n fwynhau o. Ydy gwir, dwi'n gwybod fydda nhw'n fwynhau o. A bod yna un aelod arall ar grŵp, allan neith hi ddim. A nes i drio, achos mae di sgwennu dda iawn, mae'n llenyddiaeth gain. Mae'n ticio'r bocsys, fydd y beirniad ydi gwirioni fel fo, ond o'n i ddim. Oedd o'n iawn, de? Diwna ddigon adeiladol. Heb lo bod ni'n gwybod bidio. O, cos mae'n fwy mor neis. O, god. Pryd, llyfr Titus. Oce, oedd o just ddim yn llyfr i fi. Fydd o'n dall, mae llyfr napo fi. Di o just ddim yn llyfr i fi. Ond? O, dwi'n dod o blaen, da. Ia. Di Llŷn Eisteddfod, nes i brynu copi o pridd. A dwi wedi dechrau darllen ni, a dwi'n meddwl bod o'n anhygoel. O'n i'n gwybod so ti. Mae dy fath di o lyfr, yndi? A Sian efo. Mae o, wel, dylion yn deud achos dwi'n wedi gorffen yn edrych, ond mae o ar union y cyflymder iawn i'r cymeriadau sy'n efo. Mae o just yn hardd iawn. Rai, dyna beth ti, ti'n darllen yn ara, dweud. Tra dwi'n fwy o, dwi'n fatha Aled mwy. Da ni'n licio. Rhywbeth i blymu weld i gwir, ia. Mae hanes hen ffarmwr, hen ffarmwr. Na, o'n i'n mwynhau o, dwi'n gweld, oedd o'n dda, ond oedd o just ddim yn llyfr i fi. Dyna ddigon teg. Nes di hynna neis iawn. Dwi'n chwysu fan hyn. O, sori, Llŷr. O, na, nes i... Dwi di... Wel, ia, dim ond newydd ddechrau fel, a dwi di... Mae o'n un o heina, dwi'n meddwl, na i ddarllen drosodd a falle roed o'n bresant i bobl. Mae mor dda Ti'n hynna i fi. gorfod neud i wan? Na, dwi rili ddim, achos... Oedda chdi di deud wrtho fi, dwi'n mwyn cofio os oedden ni'n textio neu rhywbeth, ac oedda chdi di deud bod chdi dechrau fo, bod chdi'n keen. Ac oedd na rhywbeth nes i ddeud, nes fel, ia, mae hwnna'n swnio'n briliant. Sa'n ei brynu fo. Ti a fi roed i beirniadu fe'n gilydd na ddo? O, sa'n na'n ddiddorol. Pwyllgorau llenyddol y dyfodol, gwrandwch. Ffrau. Ia, orach. Ynda? Ia. O, mae hwnna'n syniad. Na, nhw'n i beidio na hynna, Bethan. Ce, felly beidio. Dwi ddim wedi darllen las, dwi wedi dechrau darllen pridd, a dwi wedi ail ddarllen... Peidiwch a darllen gormod i fewn i'r dewisiadau yma, dwi wedi ail ddarllen, ond Frankenstein a Dracula. Waw. Dwi'n gwybod pam, dwi wrth y modd efo Frankenstein. Dwi'n meddwl bod yn, wel, nofel wyddonias gyntaf, ynddo. Lle da ni ar ran amser? Chwarter awr sgyn ar ôl? O, ma'n bach, da ni'n malu awyr yndan. Ond, ia, wir ddim mwynhau hynna, ond hefyd dwi wedi prynu Mori Ffion Dafis, enillydd llyfr y flwyddyn, wrth gwrs, a dwi'n edrych ymlaen. Ie, ti'n mynd i ddarllen o gynt? Na, do'n i ddim. Dwi'n rybys. Lle ti di bod? Dwi'n gwybod, mae'n just gymaint o lyfrau. Ond, o'n i ddim hyd yn oed yn gwybod am be oedd o. A wedyn nes i ddarllen y cefn ac o'n i'n meddwl, ddim hyn o'n i'n disgwyl o gwbl, felly, ia, llongyfarchiadau mawr i Ffion Dafis, ynda? Ia. Daroga, sgwennu am dog illa. A enillwyr llyfr y flwyddyn i gyd, a dyd y gwir. Oes na rhywun efo rhyw sylw neu gwestiwn neu beth da chi eisiau gweiddi arno ni neu gwyn hyd yn oed? Nawn ni yrru Dafydd allan efo meic. Gan cyrraedd? A meic ddim Dafydd. Sori. O, da chi'n swyl. Neb? Na? Oce, wel, oedden ni'n mynd i sôn chydig am y busnes Gwobrau yma, doedden. Felly, mae Gwobrau, llyfr y flwyddyn newydd fod, a fel o'n i dweud, Ffion Dafis yn fuddigol efo Mori. Sut da ni'n teimlo am bwysigrwydd Gwobrau y maes llenyddiaeth Gymraeg? O, ga i ddweud rhywbeth yn syth. O'n i'n gwrando ar aelodau, 2 ddynas mewn siop rhywbryd, yn trafod be i brynu. O, aelodau grŵp darllen oedd nhw ar Facebook neu beth, yn dweud, oedd o'n i'n mynd i darllen hwnna, ond oedd o'n i'n gweld bod o di ennill Gwobr, felly oedd o'n i'n gwybod os o'n i'n licio fo.
Be am lyfrau Cymraeg? Am lyfrau Cymraeg. Dydy hwnna'n ddiddorol. O, yndi, mae o. Mae hwnna'n ddiddorol iawn, dydy. Dyna pam dwi byth yn ennill ni. A diffyg safon. Dafydd! Ti'n gweld y botel o win am dweud, Dafydd? Byddwn nhw'n gofyn i chdi beirniaid, os ti'n cario ymlaen i ddweud pethau fel yna. Ond ia, dwi'n mynd Na, dros y cwestiwn di. mae hynna'n ddiddorol, achos mae yna lot o lyfrau poblogaidd iawn. Llyfrau, os ti'n siarad efo darllenwyr sy'n darllen lot o lyfrau Cymraeg, yn aml iawn y llyfrau, maen nhw'n meddwl y byd ohonyn nhw, ydy rai sydd ddim falle'n cyrraedd restr byrion nhw. Ond ddiddorol di. Ond wedyn, Lly'r Glas Nebo, tasa ti'n di ennill gwobr efo honna, fysa hyn wedi digwydd? Mae'n anodd dweud ydi. Dwi yn meddwl, gan bod ni yn y Steddfod, mae yna le i drafod a bod yn ofnadwy o ddiolchgar. Achos dwi'n meddwl efo Llyfr Glas Nebo, a bob nofel a llyfr cyfrol yr yddiaeth sy'n dod allan yn Steddfod, mae'r lansiad gorau oll, dydy. Achos mae lansiad eich llyfr chi yn fyw ar S4C a Radio Cymru. Mae pobl yn prynu fo, hyd yn oed os dyn nhw ddim yn meddwl bod o'n teip nhw o beth. A wedyn, da chi'n cael y gwerthiant, da chi'n cael y buzz yna, waith pa fath o beth da chi wedi sgwennu. Ond, ydy llyfrau hawdd i'w darllen sy'n boblogaidd yn ennill Gwobrau fel hyn. Mi ddylan o ennill y Daniel dyla. Dwi'n meddwl bod nofel fuddigonol Daniel Lenny yn ddarllenadwy iawn. A dwi'n meddwl fydd pobl, mae'n hawdd i'w darllen da. Fi ddim boblogaidd yn yr ystyr, mae Gwanas a fi wedi cael y trafodaeth yma. Dwi'n meddwl bod y ddau ohona ni yn gytundran, bod yna ddim digon o barch yn cael ei roed i lyfrau poblogaidd, llyfrau lle mae yna rhyw fath o snobyddiaeth yn erbyn llyfrau llenyddiaeth poblogaidd, fel bod o ddim yn cael ei barchu neu i werthfawrogi yr un gradda a llenyddiaeth serious neu ddifrifol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bechod, achos mae yna pobl gas gynnau dy ganmol di Gwanas, ond wyth yn un ohonyn nhw lle dwi ti ddim wedi cael digon o gydnabyddiaeth a parch yn y gorffennol. Dafydd! Ti'n oce, Daf? Dwi'n caru ti wedi'r cwbl. Reit, nawn ni symud ymlaen i Sandy wan, please. Ond pwynt da, ytha Harry Parry, di pawb yn gwirioni efo Harry Parry, ond ddech chi cofio yn y Babell Lane pan oedd Harry Parry ac oedd John Ogwen iasgo bod o'n boblogaidd a iachyd oedd o'n hwyl. A mae'r dyn yn gallu sgwennu, ond gath o rioed wobr o unrhyw fath. Geith Marlin ddim chwaith, geith Rhian Cadwaladr ddim chwaith, lle mae yna hiwmor. Ti, Dafydd, gen ti rhywfaint o hiwmor? Ond neu di ennill gwobr am lyfr. Nes, bod yna rhyw fath o categori, dwi'n bo, ysgafn neu beth. Mae hynna'n gymlath. Sa'ch chi'n creu categori ysgafn, sut wyt ti'n Penderfynu pwy sy'n digon ysgafn. Ie. Swn i ddim yn amlwg, cos misery guts. Sy'n awr rhan o mi. Ti'n serious, dwi. Hollol serious. A sgwennu nofel ar hyfyr. Anyway, ia. Maen nhw fach a maen nhw miserable. Mae gennym ni gwestiwn. Helo, Siôn Tomos Owen. Ti'n iawn? Da ni wedi cael y dweud. Ti'n hwyr. Ddaru ni gychwyn y sesiwn yma am chwarsa di 2, Siôn. Fydd y bennod hon yn cael ei darlledu. Dim bod eisiau codi cwylydd arna chdi, ond chwarsa di 2 oedd yr amser i bod yma. Oedden ni'n keen, Siôn. Be ddech chi'n meddwl? Cas, ie. Cas, oedd. Nes i'n clywed y cyr. Mae Meg Ellis ti'n ôl i chdi, Siôn. Can nes i'n sbio fan o'n cael iawn. Ia, felly, sut fysa ni'n diffinio llyfrau ysgafn, darllen asgwyn? Sa'n neis cael gwybod i pwy sydd wedi cael ei menthyg mwyaf o lyrgelloedd i ddechrau cychwyn. cychwyn. Sa hynna'n briliant. Mae hwnna'n syniad. Cos dwi wrth y modd yn cael, ti'n meddwl pan ti'n cael, ti'n cael siec bach iawn, ond ti'n cael hefyd yr ystadegau, dwi. Mae jyst yn neis gweld. Yndi, mae pawb sy'n sgwennu llyfr fod i ymaelodi efo PLR, Public Lending Rights, a wedyn maen nhw'n gweithio allan faint o weithiau mae bobl di benstig y llyfr chi dros Brydain, a da chi'n cael, dwi wedi dweud hyn o blaen, ond edrych eto, da ni'n cael 11.29 ceiniog. Dwi'n cofio. Bob tro mae rhywun yn benstig llyfr o'r llyfrgell. Felly stopiwch roi llyfrau chi i bobl eraill.
Rhowch nhw nôl yn llyfrgell, Ie. gadwch nhw fenthyg nhw wedyn. Ia, gen Ond- un ar ddeg ceiniog. Ond mae yna gwestiwn hefyd. Faint o'na chi fan hyn sy'n defnyddio llyfrgelloedd erbyn hyn? O, dwylo fyny. O, ma'n eitha. O, hanner. Da. Llaw fyny wan, de. Faint ohonoch chi sy'n prynu llyfr oherwydd ei fod o wedi ennill gwobr? A da ni yn y Steddfod, wrth gwrs. O, yes, dyna'r mwyn nhw. Ti wedi bod sain i recordio fan hyn, i ddim yn gweld pobl. Ti oedd ddim yn gweithio. Ia, o'n ymateb i'n dweud. Iawn. Ac oedd? O, Nath o lot o bobl godi dwylo. do. Iawn. Gai ofyn i ti, Aled? Ydy Gwobrau wneud unrhyw wahaniaeth i ti fel darllenwr? Na, ti'n ma be, fi'n nerfus iawn am darllen y 5, achos bod wedi ennill gwobr. Fi wedi gweld lot o sylw ar y maes wrthos yma, a fi'n credu, ti'n ma, mae'n gred yma'r ran marchnata di, achos mae yna 10 person. Ond ie, mae hwnna yn neud fi bach yn, o dwi'n mynd i hoffi hwn neu beidio. Ti'n meddwl bod chdi falla yn mynd i fod yn fwy beirniadol bron achos bod o'n cael gymaint o glod? Wel, fi jyst mynd i treol eistedd nôl a mwynhau hi, achos chi di awgrymu y llyfrau gymaint. So dyna pam nes i brynu fe, yn hytrach na bod fi'n prynu fe achos bod i'n ennill wobr. So o'n i'n mynd i prynu fe ty beth, a dyma'r tro cynta i fi fod yn lleoliad lle fi gallu prynu fe. Ond mae'r ffaith nawr bod i'n ennill wobr fi fel, oedd e'n mynd i fod yn rhy dwys, yn bod. Nath y 5 ennill Gwobr Tir na Nog, categori Plant Bobl Ifanc yn Llyfr y Flwyddyn a categori Barn y Bobl yn Llyfr y Flwyddyn hefyd yn do. Ond hefyd mae wedi cael lot o sylw yn y wasg. A yn y Steddfod, mae'n teimlo fatha Steddfod y 5 wrth yma, achos mae'n lot o bethau. Ie, mae lot o stwff yn digwydd a mae'n gret i weld e. A fi jyst yn meddwl, achos bod e ar gyfer oedolion ifanc, falle bod hwnna'n mynd i helpu, bod e ddim mynd i fod yn rhy dwys neu rhy ddwfn. Dyna pam fi wedi prynu fe nawr. Mae'n fi, o ti'n dweud, mae'r nofela yn eitha dwys ac yn eitha dwfn, ond hefyd mae yna rhyw ysgafnder a rhyw llawenydd iddyn nhw. So dwi wrth y modd, ond o'n i yn rhan o'r proses. Oed, ti'n mynd i Felly dweud. Dwi'n rili fod i Ond ddweud. newydd yn hero fi, pan mae gen ti rhywbeth fel y 5 yn cael gymaint o'r clod ar ffys, ydy hyn ar drael y llyfrau eraill? Bod bobl yn anghofio am y llyfrau eraill? A dwi'n gweld hynna'n bechod, mae hynna'n digwydd bob blwyddyn yr heidd o'n ail y trydydd, so neb yn cofio amdanyn nhw. Oes neis, tas yna ffordd o... Ond rhywbeth braf am wobra fel Llyfr y Flwyddyn a Tir na Nog ydy, beth sy'n digwydd bob tro ydy, da chi'n cael, mae'r restr fer yn dod allan a da chi'n gweld y llyfrau a mae yna bobl yn tweetio, pam bo hwn ddim ar y restr? Lle mae hwn? A wedyn, da chi'n cael eich cyflwyno i lyfrau gwych newydd achos bod bobl yn dadla y dylia nhw fod ar y restr fer. Os ti ar Twitter. Ia, na, mae hynny'n hollol wir. O'n i'n meddwl, Lenny, lle oedd llyfr mynyddoedd Dewi Prysor? O'n i eisiau gwybod lle oedd Bedi Tân, ond so Bedi Tân, dio ddim ar dant pawb, cos mae'n rei dwyll. Ie, o'n i'n meddwl hwnna, nes i sôn drwy diwethaf dy fe, bod hwnna'n twmlo fel llyfr dyle fi darllen mis Hydref, mis Medi, diwedd y haf. Lle oedd llyfr Marlin Samuel, nes i darllen haf diwethaf, yn llyfr hafaidd. Ydy Capten yn llyfr hafaidd? Mae llyfr drwy'r flwyddyn. Da chi'n mynd i ocê, Dwi go iawn di dotio. Dwi wedi bod efo chi ar y grŵp WhatsApp sydd gennym ni. Dwi wedi bod, dwi'n rili stwytha chi, achos dwi wedi joio. Geis ti draffaeth efo fi rhywun, oedd o'n i'n cysylltu fe rhywbeth WhatsApp, oedd ar wahân i chi, sori, da ni'n cael sgyrsiau. Jyst ni weithiau. Da ni'n mynd siarad amdano chi tu ôl eich cefn. A nath i'n dweud byd, ond o'n i'n gwybod yn ôl... Dim jyst yn gallu sgwennu llyfrau yn gynnil, mae'n gallu WhatsAppio'n gynnil. O'n i'n gwybod o'r be oedd i ddim yn dweud, bod i'n gwybod bys o'n i'n mwynhau'r nofel... Wel, y nofel... Os, ar un mynd o dweud, os o'na... Be di'r gair? Teilyngdod. Thank you, teilyngdod. Can't think anymore, gwyn. Ond o'n i'n gwybod? Ond nes ti ddeud ddoe, Gwanas, bod chdi wedi darllen y ddwy dudalen gyntaf. Pan oeddwn ni'n y studio, Catrin B oedd fi yn siarad efo Nia Roberts, ac oeddwn ni'n cael gweld 2 dudalen gyntaf Capten. Heb wybod pwy allan a just tynnu coesa ni o ddeud. Ond a ni ddarllen o, ac ar y ddwy na ni ddeud, merch,
Ta'r un oed ni, 60 plus. Ond i'n lle sydd, mae merch ydi, a bod i 60 plus. Da chi'n meddwl, dim yn insult, da chdi? Just bod fi, mae'n licio hwn. Ac o'n i'n, nes i meddwl na Meinir oedd i. Nes i ddim meddwl na Meinir oedd i, ond nes i yn sydd merch, de. Ond o'n i'n meddwl falla mae merch o gwmpas y 30-35. Achos mae'n nofel hanesyddol, a mae nofela hanesyddol i fi, dwi'n cofio os da ni wedi trafod hyn o blaen, ond i fi weithio mae darllen am hanesyddol, mae yna gymaint o waith ymchwil di fynd i fewn, a mae'n drwm, achos mae'n jyst yn teimlo fatha, mae yna bellter achos yr amser, achos yr hanes. Ond efo hwn, oedd o'n teimlo mor fodern. O mae Meinir yn fam i 4 o blant sydd ar oed yna, yndi? Felly maen nhw'n cadw hi'n... Mae'n help os gen ti blant ar oed yna. Cadw ti'n ifanc. Sgwennu am gymeriadau iau. Hefyd, de. Dwi'n cofio os nes i sôn am hyn chwaith ar y bodlediad. Yn ddiweddar iawn, a gwir o'n i ddim yn gwybod na Meinir oedd di ennill, go iawn. Nes i ail ddarllen, neu darllen am yr 20fed tro, Modryb, Lanaf, Lerpwl. Ydych chi'n cofio hwnna? Llyfr plant? Llyfr plant gen Meinir. Nath o ddod allan pan o'n i yn ysgol bach, a dwi wedi darllen eto, a just dotio. Felly, oedd o mor rhyfedd, achos nes i ddim darllen o a meddwl, mae hwn yr un llais a'r nofel yma dwi wedi darllen 6 o weithiau yn y misoedd o flwyddyn. Dyna ni, ewch chi ofyn i'r siopa yma, sgynna nhw Modryb. Genna nhw Modryb. Fe genna nhw siopa llyfrau ail-law, da iawn yn Nghymru. Oes, na nhwedig ymlaen â ffestina. A Llyfrgellod. Di'n amser o? Mae'n amser chi, mae'n amser. Diolch o galon i chi am wrando mor astyd a na ni'n malu awyr. A ewch chi brynu llyfrau os gwelwch yn dda. Mae Dafydd eisiau tynnu selfie fo chi. Oce. Nhw neu ni? Nhw, ti'n mynd i. Ti'n cyfro dy wynab ym mhob selfie. O, reit, gweinwch. Gweinwch fan. O, diar. Codwch law. Codwch lyfr. Diolch o galon i chi. Nawn da. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.